Ayabamenye korwa ase ensemo y'egesa y'ogotoka ime y'ewodi ya Kitutu Central ime y'ebunge ya Kitutu Chache South gwesokia naboigo kwemurunganeria okombigwa gw'epaara yabo ekorwa korwa ase chinsemo chi'egesa gochia ase esukuru ya Kiong'ong'i amatuko amake aetire nigo rituko ria rero besokire naboigo koorokia okogechigwa gogotarosigwa epaara eyio. Mwanche omorigereria nigo banyara koba bagwesokia buna enchera eyemo y'ogochia kobwaterana na koeroseria epaara eyio, egento bono bamochirie oborai bwa bono ase okoombia chinsemo echio amagenderero ao ao ande mono ayio echipaara ase babasabire abarai baria bare ase ebirogo koenekia buna nkobaika barang'e chingaki echi gakobakonya erio kobaroseria epaara eyio ere y'eng'encho mono gochia ase obokoreri bwabo bwa botambe.